FM News, Sports. Opisyalen nga Mangisuro ni first ever Olympic gold medalist Hidilyn Diaz naranho iti University of the Philippines. Dilimana namuan nga nagatenda risunan ti Teaching Effective Course uno TEC ngayon pa ay ti UPD Office para iti Advancement of Teaching iti Enero 12 aging 15 kas panagsagana iti Mangisuro na ti College of Human Kinetics uno CHK. Higaman ni Diaz naranho ti duwa nga PE 2 sections ti weightlifting iti second semester iti daytoy nga academic year. Sigon iti report na mixed emotions ti Olympian na makarik na iti nervyos ken excitement amang ragi iti baro a pagteng ti biyag na kas first time CSK lecturer. Pagyamanan na iti panagatendar na iti TEC kadwa na iti daduma nga CHK lecturers tapno mga ikan isuna ti ideya iti panangtengel na iti klase. Nangrugin na Nangisuro ti first Filipino Olympian Hidilyn Kalman Enero 21. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.